Batu baliung pindang. Ndak kanai kutuak. Indak. Kanai coran yang taserak. Coran simin tu. Oh. Ini memang sambilan sadonyo ko? Banyak. Nan dicarito tu sambilan yo? Kalau nan di Singkarak tu, ado lo legenda dulu, ado kampuang sinan. Memang batua Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak dulu? Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak tu bukan Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak. Jadi Malin Kundang tu sabananyo dulu no ndak durako ka urang gaek. Itulah buek-buek carito. Di Malin Kundang tu sabananyo nyo apak jo amaknyo iduik. Tiado. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, hari ini kita bakal bikin obrolan lapau atau ota lapau. Jadi pakai bahaso Minang, Laris. Tapi pembahasan awak hari ko mengenai legenda-legenda yang ada di Sumatera Barat, kayak Malin Kundang. Ba Malin Kundang tadi, Ris? Hah? Malin Kundang tu ba lo ndak ado juo Malin Kundang tu? Malin Kundang ko paling sayang ka urang gaek tu. Dicaritonyo nyo durako dek, kan? Ah, itulah teori tu. Hah? Lah dibuek urang sinan tu, hanyo durako tu. Sabananyo no paling sayang ka urang gaek. Ka apak no, ka amak no. Ndak, jadi carito Malin Kundang ko iyo bana ado apo ndak ko? Ado lah. Jadi Malin Kundang ko asli ko? Asli. Ndak legenda tu? Antah legenda, antah asli. Awak dapek carito dari Ajo Am lo di Piaman ni. Apo cek Ajo Am tu? Cek Ajo Am tu carito lo ka awak. Ajo. Inyo dakek jo Padang tu, tu awak batanyo lo. Malin Kundang ko iyo durako ka Ajo Am jo eh. Indak, cek. Malin Kundang ko kan anak daman. Apaknyo Siman namonyo. Apak Siman namonyo. Batukang karajonyo. Oh, batukang Apak Malin Kundang ko. Pamborong ko ah. Iyo, iyo, iyo. Pamborong ko. Urang mambuek rumah kan. Daman tu lah mambuek rumah di Padang tu. Iyo, iyo, iyo. Urang untuak, oh, yo, batukang. Tu. Jadi Malin Kundang ko dulu. Jadi kalau apaknyo batukang, ba ndak dilanjuiknyo karajo apak sabagai tukang, mangalonyo marantau ka Jawa kan? Ndak ado nyo marantau ka Jawa tu. Oh, berarti carito tu ndak batua tu doh? Nyo saketek tu. SD se tamaik tu. Kelas 5 SD tu. Caliaklah patua Malin Kundang tu. Kan ndak gadang kan tu doh. Iyo, iyo, iyo. Ketek nyo tu. Ndak kelas 5 SD tu. Oh, berarti yang nyo carito marantau tu ndak ado itu doh? Ndak ado. Oh, nyo pulang pai jo kapa jo putri tu ndak ado tu. Berarti lah babuek-buek carito tu. Itulah buek-buek tu. Awak dari Ajo Am tu sampai carito eh. Berarti yang sosok Malin Kundang tu sebenarnyo memang ado ko. Tapi nyo sayang ka urang gaeknyo. Namonyo Malin Jumari. Malin Jumari namo aslinyo. Kundang tu indak tu doh. Oh. Kundang tu tasesiau, namo ndak tahu tu kan. Ha? Lah lakek se Malin Kundang yo. Yo, kadang namo urang kan banyak tu. Mode kawan kan, namo si Ipan. Iyo. Ipan TA. Iyo. Lagi gala tu kan. Malin Kundang kan Malin Jumari namo. Malin Jumari. Malin Jumari. Ado sabagian kawan memang si Jum. Si Jum. Ado sabagian Malin. Itu berarti yang peninggalannyo di Pantai Manih tu apo tu? Lah dibuek urang tu. Memang inyo tu. Memang inyo tu? Memang inyo tu. Ba kok bisa jadi batunyo? Jadi apak no ko dapek borongan lah dari wali nagari Pantai Manih tu. Mambuek pelabuhan ko, dermaga. Iyo, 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 iyo. Untuak kapa kabek ke. Dulu kan dermaga namonyo tu. Kalau di kini kan Telok Bayu kadang-kadangnyo. Jadi, diimbaunnyo lah di wali nagari Pantai Manih tu, kalau ndak salah namonyo Sedi. Sedi namonyo. Edi Padang. Nan Edi Padang, Edi Padang tu. Diimbaunnyo lah si apak no ko, daman ko. Tolong buek awak dermaga di Pantai Manih, kan. Jadi, lah baiyo-iyo ko. Lah putuih carito, barasak simin, barakasiak sagalo macam eh. Lah pasan lo ka toko bangunan. Dibaok lah barang-barang ko ka Pantai Manih sadonyo. Di apak Malin Kundang ko? Di apak, di daman ko. Di nan dek bago istilahnyo dermaga ko harus capek salasai. Iyo. Bacari tukang. Lah bacari tukang banyak, kurang jo baru kan. Jadi kecek si Jum, Malin Jumari ko, si Malin. "Pak, sato lah den ciek," ceknyo. "Tok nolong-nolong," ceknyo. "Tukang kan kurang ko," ceknyo kan. "Sato lah den ciek." "Ndak ang sakolah lah." "Ndak, Pak, den pulang sakolah kan bisa manolong Apak." Bara sayang no ka urang gaek no tu. Iyo, iyo, iyo. Ha? Tu kok jadi batunyo? Yo danga lah, kan sudah carito. Iyo, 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 iyo. Ah, danga dulu. Wah, danga lu caritonyo. Carito dari Joam lo kah? Joam, ya. Ah. Nan manampuang ikan di Gondoriah. Iya, iya, iya. Anu bini no manggaleh pitiang baka sinan tu. Kalau acara-acara gadang, ado lontong dibuek ni, mi goreng. Oh, nasi goreng dak ado? Nasi goreng, gai. Oh, ado nasi goreng, gai. Ah, jadi, nan kecek Ajo Am ka awak kan, carito awak kadang kan mandanga lo ko. Iya, iya. Jadi lah tibo lah barang-barang bahan bangunan ko sadono. Ah, iko nolong den juo, Jum, ya kan? Yo, Pak, ya kan? Dih, pulang sekolah tolong den dih, ya kan? Jadi, Pak, ah, tolong lah Pak ko. Sahari duo hari, buek dermaga tu. Ah, dari, kan nampak dek awak tu, ado tali-talinyo. Yo, ado kapanyo. Ah, ado kapa-kapa, kan. Nyo sujuik. Ah, ini sabananyo ndak sujuik dulu tu doh. Tu manganyo tu? Nyo mancari umang-umang tu. Mancari umang. Ah, dek sudah karajo. Alah, untuak ka dijua no bisuak, untuak biaya sakolah no, manolong amak no. Umang-umang ko? Ha, bara elok no tu, ditolong lo amak no untuak biaya sakolah. Bialah dicari umang-umang tu kan. Iya, iya. Jadi, sudah karajo pukua 5 tu, hari ka kalam, carilah umang-umang tu. Ha, mancari umang-umang lah nyo. Mancari umang-umang, molen ko kan gadang tu. Molen pangacau simin tu. Iyo, iyo. Oh, lah ado molen zaman tu lah ado molen. Ndak, ndak molen-molen kini tu. Oh, ndak molen-molen kini. Dari tangkambia dulu. Ado ya? Tangkambia. Oh, tangkambia. Ah, tangkambia kan dibuek urang. Iyo, iyo, iyo. Lagi anu, apo? Oh, anu, sampia. Ah, sampia tu balubangi. Iyo, iyo, iyo. Tu corong dulu tu. Ah, nan simin ko jo, lah ado juo, tapi ndak simin namonyo tu. Ah, namonyo lo? Ah, kasiak. Oh, kasiak namonyo. Kasiak. Kasiak, ya. Kasiak putiah. Ah, tu nan tambang urang nan di Indaruang tu. Yo, jadi caritonyo sampai jadi batu ko, Pak? Ah, jadi pas urang lah pulang sadono karajo ko, si Malen ko saketek baru dapek umang-umang. Ah, alun bara, "Malen, pulang alih," cek apak nyo ke, cek Daman ke. "Santa, Pak, alun bara dapek lih," tu kan. Ah, jadi cari-cari je lah. Jadi, nan tah sia lo nan kapalo tukang lain ke. Molen ko untuak bisuak no, tantu diisi tu pasia jo kasiak. Ya. Ah, jadi bisuak pagi tingga mangacau se lai kan. Tingga maaduak se lai, tingga mancoro se lai, nyo lah taaduak tu. Ya. Ah, ujan ari. Ujan labek, ujan labek rinai-rinai ko, ah. Tantu masuak aia ka dalam molen. Ah, tantu lah takacau simin tu jo pasia di dalam. Ah, tu barek no. Iyo, tumpah. Si Malin di bawah ko. Si Malin sadang cari umang-umang di bawah. Ah, basujuik tu. Iyo, iyo, iyo. Si Malin basujuik ko. Dek barek molen tu, jatuah molen ko ka bawah. Taseraklah simin tu. Kanai si Malin ko. Kanai si Malin ko. Ah, dek simin urang lamo ko kan hebat. Kacau urang simin dulu ke. Campurannyo batu. Ah, ciek simin duo garobak kasiak. Kasiak kalau kini? Kini ciek simin 10 garobak kasiak. Oh, iyo. Ya, gampo runtuah kan. Iyo, iyo. Ah, dulu bangunan-bangunan lamo kan kuaik-kuaik tu. Ah, jadi jatuahlah adonan simin ko. Ah, si Malin di bawah. Sadang mancari umang-umang ko. Ah, kanai no jo tali kapa tu, jo, tagang sakali. Jo kapa tu, ah, baku sakali. Baku sakali, yo. Ah, baku sakali. Itulah nan kini jadi kareh, kan? Iyo. Kan kareh tu. Ah, baa kecek apak tu, kan? Iyo, iyo. Ah, pulanglah apak tu mangadu lah ka bini Ni Mar ko. Mak Mar ni. Si Malin. Si Mar namo amaknyo. Si Mar. Si Malin tu kanai coran tu lah, gitu. Caliaklah bisuak kian, iyolah baku ajo lai kan. Iyo, iyo. Ka diangkek ko, ah, istilahno patah-patah badan tu. Ah, biasolah dah, maleko lah, ceknyo. Ko yo, no, nyo, iko lah maningga mungkin ko, ceknyo kan. Ndak muah salamaik ko doh. Lah kareh badannyo, baliak ko, ceknyo. Ah, itulah manjadi anu, anu. Oh, itulah yang jadi kini, yang kecek urang batu sambilan kundang tu. Ah, nan batu berarti ndak kanai kutuak. Indak. Kanai coran yang taserak. Coran simin tu. Oh. Kanai si Jumari ko. Jadi, turun-temurun carito ko jadi legenda lah ko, yo. Ah, turun-temurun dari cucu pertamo, cucu kaduo, cucu katigo mungkin marubah. Oh, cucu katigo marubah, yo. Mungkin, ke. Deknyo dapek carito satangah-satangah, yo. Ah, iyo. Lah, marubahnyo untuak apo lai? Untuak pasan mungkin. Ado lah, ado juo gunonyo kan. Iyo, iyo, iyo. Jadi, bisa jadi carito untuak anak-anak jadinyo. Ah, iyo. Tapi ado pasannyo nak. Ah, jadi pasannyo apo tu? Yo, pasannyo di aduak simin tu lah. Aduak simin. Nah, jan banyak kasiak pado simin. Nah, itu pasannyo sabananyo. Itu kan pasan sabananyo. Yo. Pasan carito yang lah beredar kini? Anak durako. Anak durako. Kan jauah painyo tu. Iyo, iyo, iyo. Aduak simin jo anak durako kan jauah painyo tu. Padahal nyo ndak durako doh. Karano sayang kadang gaek. Sudah ditolong no apak no mancor. Ditolong no lah amak no manjua umang-umang untuak biaya sakolah tu. Jadi pasannyo tu lah. Diaduak simin. Aduak simin. Kok dapek takarannyo ciek bandiang duo lah. Ciek bandiang tigo paling banyak. Jan ciek bandiang 10 ya. Yo kini kadang-kadang urang tu kan ndak makan nasi sado. Iya, iya. Ado makan simin, ado makan kasiak. Ha? Nak makan batu. Ha? Istilah tu, di urang punyo rumah ke. Bana rancak rumah tu, bara sak simin 40, kasiak bara 30. Ado bali tu simin 30, kasiak 40. 40 ya. Lah makan simin tu. Iya, iya. Ado nak picik sabantuak tu. Nak makan kasiak ya. Nak makan kasiak tu. Ha? Itu nan carito Malin Kundang tu yo. Tu dah carito. Kalau nan ado, ado lo nan carito tu di gawah. Carito Bujang Sambilan di Maninjau kah? Itu nan caritonyo Bujang Sambilan ko di dalam Danau Maninjau tu kini sadoalahnyo kan? Oh, ndak. Itu yo bana tu. Tu ado kini nan di Indopuro ke. Mangkeh rambuik sinan. Kak mangkeh rambuik urang Maninjau ko ndak kak rambuik, ko ndak manjaik. Manjaik. Ha, tu dulu. Kau urang Maninjau kan? Wah, Maninjau. Di ma kampuang kau Maninjau? Maninjau awak di tapi danau tu. Iyo, namo daerahnyo? Namo daerahnyo Tanjuang Sani. Tanjuang Sani. Ha, iyo. Itu kan carito legenda dari Maninjau tu, Bujang Sambilan. Ya, minum lah, Wi, ya. Ayo minum dulu. Jadi, awak minta narasumber ka urang Maninjau bana ko. Nah, sebenarnya lagi pesan nasi, Bang. Oh, jadi baa carito Bujang Sambilan tu, tu? Yang kau tahu lah. Ya, nan Bujang Sambilan tu, nan sapangatahuan awak, Bang. Nan surang lah pensiun di terminal, Jang Ambon. Stroke ini. Mamak dek awak tu. Ado nan di Lubuak Linggau, Bujang Ali. Manjaik dulu. Ini memang sambilan sadonyo ko? Banyak. Nan dicarito tu sambilan ya? Mungkin urang nan tahu mungkin tu. Nah. Ini badiak kakak sadonyo ko? Ndak lah, badiak kakak tu. Ado nan bako be. Ado nan sabalah rumah ke. Kadang sabalah rumah tu Bujang Ali, cek Bujang Edi, cek namo. Ya, tapi, baa dek sampai terkenal carito Bujang? Ndak. Mungkin. Gau carito lah sejarah Bujang Sambilan dek ko dulu. Bujang ko talampau banyak. Di saketek, sadurang Bujang Sambilan ni. Ya, ndak, tunggu lo, carito Bujang Sambilan ko baa kini ko yang kau tahu? Ya, nan bujang nan nama tu. Ko Bujang Ambon terminal ndak ado lo. Lah di tampek rumah bini ni, nah kini. Oh, mamak dek awak tu. Agen Harmonis. Masih bujang je baru? Ndak lah, gaek. Tu kok bujang je namonyo? Iyo, dek, nyo dari mudo mau bagala bujang-bujang kan. Bantuak itam, buek karitiang. Bantuak urang Ambon, bagala lah Bujang Ambon. Bujang Ambon. Ado Bujang Sidir, no di Bujang Ambon ko yang paling tuo ko? Hah? Yang paling tuo ko? Bujang Ambon? Yo. Oh, banyak nan tuo. Oh, ndak nyo paling tuo tu. Lah banyak lah, maningga-ningga. Lah bara lah kini tahun tu kan. Iyo, iyo. Sejarah nan Maninjau tu ado lah bara tahun kini, lah banyak bujang nan maningga. Ado Bujang Sidir di Palembang. Ha. Manjaik. Oh, manjaiknyo. Manjaik. Kau bujang ka bara ko? Awak namo awak ndak bujang, awak namo awak biaso sajo. Oh, ndak masuak kelompok bujang tu doh? Ndak. Oh, ndak. Kan ado model siko lah. Ni gadih, ni gadih, surang eh. Iyo, iyo. Padahal ni lah gaek, minum ni gadih, yo. Ni gadih, yo. Ha, teh gadih. Teh gadih, yo. Ha, tu. Picayo sanak carito tu, sanak? Yo, kalau nan danau ko, tu nan ciptaan tu, tolonglah. Nah. Oke lah, anggap si picayo dulu yo. Tu anu tu baa di gau tu, misalkan leh. Kan ado misalkan urang tabanam di Singkarak, kalua di Maninjau. Memang Danau Maninjau jo Danau Singkarak ko connect ko, terhubung ko? Baraja kawan IPA, ilmu pengetahuan alam. Jadi, dan bumi aku di bawahnyo baguo-guo. Bah? Baguo-guo. Baguo-guo. Balubang-lubang. Dah. Jadi, misalnyo aliran Gunuang Marapi ko manyambuang laharnyo ko. Iyo, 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 iyo. Kalau ciek tu tetap. Ado ndak Gunuang Marapi, tanyo ado Singkarak jo Maninjau. Iyo, nyo bagabuang tu. Ado guo di bawah tu. Jadi, kalau tabanam urang di Singkarak, kalua di Maninjau. Ya mungkin bisa jadi. Kalau nan di Singkarak tu, ado lo legenda dulu, ado kampuang sinan. Carito tu. Di kampuang ko daerah, abih ka, ampia ka tibo ka Solok lieh. Ampia tibo daerah ma tu. Di kampuang ko tarandam. Sampai kini tu kalau diteliti memang ado kampuang di dalam, di dalam aia tu. Ayo. Kampuang tu kampuang lamo, istilahnyo kampuang purba. Nan kampuang tu memang urang dulu, urang tu kan ado nan jalan lewat jalan darek di lua kan, misal kini ko. Dan liek guo. Darat ko maksudnyo jalan darat ko? Jalan darat, jalan raya ko. Nah. Kok paneh ari ko kan, adonyo jalan ka guo. Dulu kan guo kan panjang-panjang. Yo. Bak kecek urang-urang dulu tu kan, Inyiak tu ka Makkah ka guo lalu. Ha. Ndak nyo urang lauik tu. Inyiak sia ka Makkah ka guo? Inyiak-inyiak dulu cek urang. Oh, inyiak-inyiak. Ha. Di Aceh tu kan ado guo nan timbus kecek urang nan dulu sampai ka Makkah. Kecek urang. Nan kecek urang. Nah, siko kan banyak guo. Siko lubang Japang banyak. Ah, lubang Japang banyak kan. Iyo. Entah yo urang rumah. Ah, jadi. Eh, si Mirna nan telepon. Jadi, si Mirna telepon malah. Halo, assalamualaikum. Di tampek si Kuriak sabanta. Tampek si Kuriak. Ko baru ka tibo mano? Iyo, dah pulang tadi sabanta. Pulang siang tu kamari baliak. Iyo. Kareh nah tadanga lai nah, kan. Iyo. Hari duo. Ah, udah kalah. Cewek, cewek. Ha. Lo. Ha? Ha? Di manga mandi yo, bantuak rancak. Di manga mandi, beko lah mandi sore. Urang nak dulu. Ado CTA ke ko? Ha. Ha. Ha, ha, tu, ha, ha. Galak tu cari, ha. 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 Dah, di rumah dah, manga dah pasar. Ha? Jaket-jaket dia. Pi jaket buek ka bawah beko. Manga letakan. Nah. Yo. Salam. Ah, oke, sanak-sanak sadonyo tu tadi urang rumahnyo nelpon. Jadi dari situ bisa caliaknyo RI 2. Urang telepon rumah harus bangkik, harus video call. Kalau lah kanai video call ko berarti lah ndak picayo urang rumah jo lai dah. Ndak, bukan ndak picayo. Lah ndak picayo urang rumah jo lai dah. Kadang kan, oh, ago istilahno untuak, oh, zaman kan lah teknologi gitu. Iya, iya, iya. Ah, pun lah canggih. Ah, supayo nak tinggal lah di zaman deh. Ah, di video call lah tu. Buliah nak tinggal lah. Awak anggap situ dulu, Wak Yun, situ dulu yo. Jadi, baliak ka carito tadi, liak. Berarti memang kesimpulannyo memang ado penghubung antaro Singkarak jo Maninjau, yo? Nah, jak Maninjau jo Singkarak tu. Apo-apo Marapi Singgalang pun ado. Ah. Ya, sampai Asen. Asen, ya. Mode di Jawa tu, gunung-gunung tu, banyak lubang-lubang di bawah. Iya, iya, iya. Mode kini lubang Japang ko, tibo lah Taluk, tibo di ma. Kalau itu iyo tu. Tibo di Jawa Gadang kan. Iya, iya. Di buatan manusia tu. Betul. Di buatan nan Maha Kuaso kan. Betul. Oh, tang tu. Oh, baliau sampai marokok, kan? Kok abih, bah, situ. Kok wawancara, kok abih. Anu tu, bah, tu. Pernah nggak, nak? Memang batua Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak dulu? Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak tu bukan Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak. Ah, jadi, tu dah minta klarifikasi, ya. Perumpamaan di zaman dulu Nabi Adam turun ka bumi. Ini kan bacampaan tu. Iya, iya, iya. Jadi, nampaklah Gunuang Marapi ko Sagadang Talua Itiak dari ateh. Dah, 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 dah. Ah, itulah perumpamaannyo. Sajak Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak. Ah, tu. Ah, itulah perumpamaan. Ya, ya, Fikri. Ba tadi. Awak carito ko kadang ulang-ulang ko maleh, Pak. Jadi, Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak tu perumpamaan? Ndak perumpamaan. Nabi Adam tu ka turun ka bumi, nampaklah nu Gunuang Marapi. Sagadang Talua Itiak. Di ateh tu ketek tu. Iya, iya. Ah, sajak Gunuang Marapi Sagadang Talua Itiak. Kan itu nan kita kecek-kecek tu lah. Minum saketek lah, auih ya. Iya, minum, minum. Ah, jadi kironyo itu buek konten talapau, daerah. Iya, iya. Atau talapau, cerito. Nan Gunuang Marapi mah. Oh, narasumber turis. Nan gunuang ko nyo benda mati. Iya, iya, iya. Nah, isi nu makhluk hidup. Intinya lah, baribu-ribu maso yang lalu. Ah, ndak mungkin lah Gunuang Marapi ko Sagadang Talua Itiak tu kan. Iya. Ha? Mungkin awalnyo dari Sagadang Talua Itiak. Duduak, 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 duduak. Duduak, duduak. Dari Sagadang Talua Itiak. Ah. Kalau nan urang jadikan di Sungai Janiah tu batua ndak tu? Batua. Batua tu? Film tu kan lah ado kini tu. Wah, aja tu filmnya. Aquaman. Hah? Aquaman. Beda. Di awak dia ndak ado budget, ndak ado dana. Tu ndak babuek filem di Sungai Janiah tu. Kalau di urang barat dibuek tu filem Aquaman dinyo, Putri Duyung dinyo. Ndak, kalau menurut caritonyo, Mermaid, mermaid, kecek anak awak ke? Mermaid, Putri Duyung. Putri Duyung, ya. Nyo sapasang tu. Laki-laki padusi, lah baranak pinak, banyak ikan-ikan tu anaknyo. Dan yang induaknyo tu kalua kalau ari rayo haji, rayo haji nyo kalua tu. Iya, iya. Batua tu. Iya tu. Hana. Caliak ari haji. Can I have a cup of coffee? Kok ujan hari tu maleh katanya. Little one. Not the Kalau hari hujan? Cup, okay. Bajang lah. Hah? Des. Ngantuak lah. Des ko do, Nesa. Bahasa Inggris. Kopi yang kalian biasa ndak ada yang Oke, pemirsa, kamera kita ditutupin Andes, pemirsa, ya, sabar bentar, ya. Oh, ini ada kamera. Iya. Duduk sini, Nesa. Duduk lah, duduk. Saya lagi Biar lo. Ah, cerita legenda yang kau tahu lah. Banyak awak legenda ko. Awak mambaco. Buku Petruk, saya cok. Hah? Buku Petruk, Tentang Es, ah. Dia mambaco Tentang Es dulu. Penulisnya. Banyak dah awak tu. Nirawi. Tentang Es. Awak mau pulang sekolah dulu, marental buku maco di Pasar Putiah. Iya. 200 rupiah buku, buku kan. 25. Hah? 25. 25 ya. Lah mulai ndak jaleh obrolan sanak. Iyo, pertanyaan kawan tu ndak jaleh lo kawan kan. Jadi kan alah beberapa tadi. Batanyo lo Aceh, bah. Apo tu? Tahu urang tu ikan Sungai Janiah tu pas Raya Haji kalua. Urang-urang situ ngecekan. Antah malam kalua ni nah. Urang ndak nampak. Bisa jadi. Ha, bisa jadi kan. Bisa jadi. Wak ko ngecek lo. Tapi urang-urang situ ngecekan kalua Raya Haji, cen. Yo, tah malam jam 2 tak parik nak kalua tu. Ko cari mi, ko cari aia je. Ha. Bisa jadi kan. Bisa jadi malamnyo kalua, ndak Raya Haji kalua tu. Mancaliak kan, mancaliak mamantau. Iyo. Tanyo lalu, dua. Ah, pasang CCTV ko iyo. Ah, awak pasang CCTV isuak tu. Sinan. Iyo, Raya Haji nak kalua. Iyo, ado malam nak kalua. Iyo, iyo. Batua, Palimo. Berarti Palimo tu. Iyo, Ustaz. Dari ma Palimo? Dari Ah, jadi, baa nah keputusan rapek oleh nagari tentang banda, oh, sawah tu malam, Palimo? Ah, baa kok sawah-sawah paduan namo dia ko? Ah, tu ah, baa dek sawah-sawah paduan namo dia ko? Ah.